Армысыздар, құрметті телекөрермендер, көзді ашып жұмғанша жаңа жылда кеп қалды. Ал біз Бақшытарай мейрамханасындамыз. Қазақ ұлттық аграрлық университеті өзінің жаңа жылын осы мейрамханада өткізбекші. Оған жеткендей бар, жетпегендей бар. Бұл біздің басқа университеттер арасындағы ең алда келе жатқанымыздың тағы бір рет белгісі. Жаңа жылда жұмыстарыңызға табыс, дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық. Барлығымыз бақытты болайық. Тек қана Қазақ ұлттық университеті жасай берсін. Мына бүгінгі жаңа жылды бүкіл Қазақ ұлттық аграрлық университетін және де бүкіл қазақ жұртын келе жатқан жаңа жылмен құттықтаймыз. Келе жатқан жаңа жыл мол табысқа келе берсін. Қазақ ұлттық аграрлық университетінде осындай масштабты мерекелер, мейрамдар өте берсін. Әр жыл сайын осылай қарсы алып отырайық жаңа жылды. Көптеген образдар осында жиналған, бәріміз бір отбасыдай болып осы жерде жұдырықтасып өткізейін деп отырмыз. 2013 жыл құтты болсын. Бәрлеріне тілейтін тек қана жақсылық. Бұл жаңа жыл өзі жылына бір ақ рет келетін туған күн сияқты мейрамдардың біреуі. Осындай кереметтей Бақшысарай сияқты зәулім жерде Қазақ ұлттық аграрлық университеті өзіміз сияқты мінекей аяз аталар, барлығы өзі бір ертегіден фильмнен алынған адамдар, персонаждар жүр. Біз сияқты мінекей бізде аяз ата, Ақшақар болып кент келіп тұрмыз. Не дейміз енді, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ұйымдастыруымен өткізіліп жатқан іс-шара. Алға қарай дами берейік. Аяз аталар тек қана алға. Жаңа жылды Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бүкіл қазақ елін жаңа жыл мерекесімен құттықтаймыз. Барлық жақсылық тілейміз, ешқашан ауырмас, еліміз аман болсын, тыныш болсын. Жаңа жыл жаңа табыс, жаңа бақыт әкелсін. Қазақ ұлттық аграрлық университеті Қазақстан Республикасының үлкен жүрегіне айналсын дегім келеді. Осы жыл сіздердің барлықтарыңызға тек қана жақсылық, молшылық, табыс әкелетін жыл болсын. Жаңа келе жатқан жаңа жылдарымызды құттықтаймыз. Жаңа жылмен бірге Қазақ ұлттық аграрлық университеті жандана берсін. Жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Қазақ ұлттық аграрлық университеті еліміздің еңселі университеттерінің біріне айналсын. С Новым годом, Казахский национальный аграрный университет. Всего самого лучшего и процветания. Сізді оқуыңызда біріншіден, алдыңызда 2013 жылы бақыт күтіп тұр. Сіз өзіңіз айтып тұрмын. Екіншіден біздің Қазақ ұлттық аграрлық университетінде 2013 жылы табыстан табысқа жетіп, ғылыми жағынан қараса академиктер, профессорлар, доктор пейджилар, магистрлар, студенттеріміз көбею үстінде. Сол себепті біз 2013 жылы Қазақ ұлттық аграрлық университетінен көп жақсылық күтеміз. Себебі ол жерде студенттеріміз көбеюде. Қазіргі халыққа деген еңбегін артады, табыстан табысқа жетеді. Сол үшін біз бақытты деп есептейміз. Саған елдің атынан Қазақ ұлттық университетіне үлкен жетістіктер тілейміз. Әрқашанда біздің университетіміз алдыға қарай нық баса берсін. Бүгін ерекше күн. Осындай үлкен шаһар Алматы қаласының Алатаудың бөктерінде Бақшысарай атты үлкен ақордамызда өзіміздің жаңа жылдық мерекемізді өткізіп жатырмыз. Тілектес Сұлтан бастаған ұжым бүгін ерекше мерекелік шарасын атқаруда. Жаңа жылда университетіміз жаңа табыстарға, жаңа студенттерменен мықты ғалымдарға толы болсын. Жаңа жыл бізге тек қана бақыт әкелсін. Жаңа жылда 2013 жылы университетіміз әлемдегі ең мықты университеттердің қатарына қосылып, бәсекеге мықты университеттердің қатарынан көріне берсін. Университетіміздің ректорына мың алғыс, Тілектес Исабайұлына әрқашанда өзінің университет үшін, өзінің ұжымы үшін тек қана жанын аямай жүгіріп жатады. Алға басын, Алланың нұры, пайғамбардың шапағаты жаусын. Бақыт болсын. Жаңа жыл әрқашанда өзінің бір жаңалығыменен, жақсылығымен келеді. Иә, біздің жанұямызға жаңалықтың жанұясында үлкен бір жаңалық қуаныш күлдіріміз. Сол иншалла орындалса деп тілейміз. Халқымызға зор денсаулық, мол бақыт тілейміз, аман жүрейік. Бүгінгі кеш бұл аграрный университетінің бір мәртебесін бір жоғарылатып қойғандай болды. Бұл кештің қонақтарында өте беделді адамдардың бірі Дарико әжеміз келіп отыр. Біз ол кісіні
басқа деңгейде көріп көрмеппіз. Бұл мен аграрный университетіне түскеніме өте қуаныштымын. Бәріңді осы жаңа жыл мерекесімен құттықтай келіп, барлығыңызға жаңа табыс, жаңа бақыт, творчестволық жемістер тілеймін. Мына бүгінгі жаңа жыл керемет болуда оның себебі бүкіл студент, 150 студент барша бірге көтерген жүк жеңіл демекші, бүкіл студенттер қатысып осындай жаңа жылды жеткізді. Бұндай жаңа жыл әлі Қазақстанда бір универ жасамаған, осыған қуаныштымыз. Және де мына келер жылы, мына жылан жылына бүкіл студенттерге айтарымыз: белсенді болыңыздар, белсенді болыңыздар, белсенді болсаңыздар, дәл осындай жерде белсенді жүресіздер. Яғни бүгінгі кешіміздің бір қызықтығы, ерекшелігі ол сонау Франциядан елшіміз келіп отыр екен, француз елші. Мінекей, осы француз елші де бір ауыз сөз алса. Бонжур. Бонжур. Бүгінгі мынау керемет жаңа жылды өзіңізге қалай ұнады ма, соны айтып берсеңіз. Ал енді шынымен дегі бүгінгі жаңа жыл мерекесі Қазақ ұлттық аграрлық университеті үшін өте орны ерекше күн болды. Бұл мереке өте жоғары дәрежеде өтті. Осындай Алматының, Алатаудың бөктерінде орналасқан керемет Бақшасарай мейрамханасында бұрын соңды болмаған үлкен шара өтіп жатыр. Сондықтан бұл шарамен баршаңызды құттықтаймыз. Келер жыл әрдайым тек қана Қазақ ұлттық аграрлық университеті үшін ғана емес, бүкіл қазақ елі үшін, күллі Қазақстан үшін абыройлы да жемісті болсын демекпін. Бізде бұл деген бізге ерекше мереке болатын. Бүгін Қазақ ұлттық аграрлық университетке келіп, мен сондай ғажайып көңілдемін. Өзімнің елімде болғандай қуанып жатырмын. Қазақ ұлттық аграрлық университетке шын жүректен үлкен дәрежелерге жетіп, үлкен биіктерден көрінсін деп шын жүректен тілеймін. Сіздерге де керемет ақ жол деймін. Жаңа жыл құтты болсын. Біздің жаңа жылдық кешімізге 65 команданың ішінен бірінші орын алып жеңімпаз атанған сенсация КВН командамызда біздің жаңа жылымызда бүгін кешімізге қонақ болып келіп отыр екен. Мынау жалпы кеше ғана басталған, кеше емес, бір сезон бойы 64 команда қатысып Қазақстан бойынша бірінші орын болып есептелетін лига, атлет лигада біз бірінші орын алдық. Қазақ ұлттық аграрлық университеті. Арман тілекке келетін болсақ, Қазақ ұлттық аграрлық университеті ол әрдайым номер 1 университеті. Тек Қазақстанда емес, Қазақ ұлттық аграрлық университеті, ведь это единственный университет в мире, который называется Казахский аграрный университет. Да. Қазақ ұлттық аграрлық университетін біз әрдайым қолдап отырамыз. Қазақ ұлттық аграрлық университетін біз әрдайым мақтаныш етеміз. Және де осылай отыра дейі, біз осы сезонда Қазақ ұлттық аграрлық университетінің намысын қорғап, Құдай қаласа осылай кереметтей-кереметтей биіктерге жетеміз деген үміттеміз. Және де Қазақ ұлттық аграрлық университетін әрдайым биікте шыңда көрсеміз деген біз өзімізді сеніммен білдіреміз. Велыш, Оксфорд, аграрный, Кембридж. Оксфорд неғып жүр, неғып та деймін да мен. Жалпы біздің келесі жылға мақсатымыз, биыл январда Құдай қаласа Сочиға барамыз. Сочидан арғап Россияның премьер лигасын аламыз. Арғап премьер лиганың чемпионы, одан кейін Масляктың вышкасының чемпионы болып Қазақ ұлттық аграрлық университеті әрдайым бірінші орында. Жаңа жылдарыңызбен! Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Барлық қазақ халқын, Қазақстан халқын жаңа жылмен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа табыстарға жетіп, әрқашан да аспанымыз ашық болып, халқымызды тыныштық тілеймін. Жақында бүкіл президентіміздің халыққа жолдауында осы Қазақстанда азық түлік қауіпсіздігі туралы көп мәселе қозғалды. Сондықтан мен ойлаймын, біздің аграрлық салаға атқаратын біздің университеттің көптеген үлесі бар. Ол мысалы кадр дайындаумен бірге барлық ғылыми, инновациялық, индустриялық технологияға атсалысатын біздің ғалымдар. Жаңа жыл тағы да құтты болсын, бүкіл халыққа сәлем айтамын. Әрине, ең бірінші келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Барлығымызға тек береке, бірлік алып келсін. Мына бүгінгі таңғажайып Бақшасарай мейрамханасына
Ülken mene jaŋa jıldık keşimizde ötkizip otırmız. Bu keşke ülken kömegin tigizgen bizdin üniversitetimizdin rektoru, akademik Tilektes Исабайұлы Исполов Мырзаға özümüzdin atımızdan, studenterdin atından ülken alğıs bildiremiz. Және осы бүгінгі кешке ат салысып, кештің көркін келтіріп отырған барлық белсенді студенттерге мың алғыс білдіреміз. Барлықтарыңызға тек жаңа жылда жақсы жақсылықтар тілейміз. Рахмет апай. Осы кешті өткізуге бірнеше күн дайындық болды, менің білімше. Сол дайындықта қандай қызықтар болсын айтып кетесіз бе? Әрине, қызықтар өте көп. Біздің ұстаздарымыз әсіресе билемеген, ән айтпаған ұстаздарымыз өздерінің денесіне, салмағына, жаңағы арық семіздіктеріне қарамай, барлық флешмобта бірге атсалысып, би билеп, хит болып жатқан шетелдің Кореяның әндеріне белсенді атсалысып, қызмет жасады. Әрине, қызметкерлердің де еңбектері өте зор, барлығына алғыс білдіреміз. Жаңа жылда тек қана жақсылыққа жетсін. Рахмет сіздерге. Ендігі жолы Наурыз мерекесін Республика сарайында өткізуге тілектесін. Айтқаныңыз келсін. Және бір айтып өтетін нәрсе, бүгінгі кешіміздің бірден бір себепкері, ұйымдастырушысы, режиссері біздің кафедрамыздың, мәдениеттану кафедрасының меңгерушісі Нұрлан Албанға үлкен алғысымызды білдіреміз. Және де көмекшісі, режиссердің сценарист Әсия Несіпбайқызына да үлкен алғыс білдіреміз. Бүгінгі біздің кешке тек қана белсенді студенттер ғана емес, өнерлі азаматтар ғана емес, сонымен қатар шоу бизнесте жүрген жұлдыздар да келіп отыр екен. Соның бірі Шамси. Сәлеметсіз, жаңа жылыңызбен. Бірге болсын. Сізді де жаңа жылыңызбен. Қандай тілектер айтасыз біздің университетке? Барша қазақстандықтарға. Барша қазақстандықты айтатын мен жаңа жылдарың құтты болсын, жаңа жылда жаңа табыс, денсаулықтарың мықты болсын. Отбастарына не тілеймін? Бақытты болыңдар. Не деймін және? Махаббаттар өнбесін, сөнбесін жаңа жылда. Жаңа жылы жылан жылы ғой, осы енді. Жақсылап қарсы алайық. Бүгін бізде үлкен мейрам болып жатыр. 2012 жылды шығарып салып, 2013 жылды қарсы алайық деп жатырмыз. Біздің үлкен ұжым білімнің, ғылымның қара шаңырағы. Бүгін мұғалімдер де, оқушылар да, оқытушылар да бірге мінекей жиналып, бүгін үлкен мейрам жасап жатыр. Бұл бірінші рет өтіп жатыр. Бақшасарай ресторанында бүгін мінекей студенттер, оқытушылар бәрін де жақсы дайындап, бүгін өздерінің бағдарламасын дайындап, әр факультет дайындап, бүгін мінекей шығып жатыр. Көңілді демалып жатыр. Бүгін мінекей би тобы, одан кейін әр факультеттің өздерін дайындаған бағдарламасы соншама жақсы керемет өтіп жатыр. Ол біздің ректорымызға Тілектес Исабайұлына рахмет айтамыз. Бұндай бәрі де костюм алып, костюммен 150 студенттер, 550 бәрі де болған мінекей 600-ге шақ мінекей оқушылар мен студенттер. Дайындық бізде көп болды, шаршадық. Бүгінгі жетістік осы қаншама дайындық болғанының арқасында. Бір қызық жағдайды айтып өтетін болсам, мен өзім немен жатақханада тұрамын да, жатақханаға бір 5-6 рет барған шығарым, бір затымды ұмытып кетемін, біресе біресе оқып қалады сондай жағдайлармен. Және дайындық басында қаншама ағайлар ұрысып жатты, соның өзіне де қарамай біз дайындалып кәдімгідей бәріміз тырыстық. Бүгін результат шыққан осы. Біз Қазақ ұлттық аграрлық университетінің сенсация КВН командасы барлығымыз Қазақ ұлттық аграрлық университетін жаңа жылмен құттықтаймыз. Және де Нұрлан Қоянбаев, Нұрдәулет Шертім, Дастан ағаларымыз жетпеген биіктерге біз сенсация КВН командасы жетеміз. Сол үшін алға, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Барлықтарыңызды жаңа жылдармен құттықтаймыз. 2013 жыл жақсылық әкелсін, аманшылық болсын. Біздің университетіміз гүлдене берсін, ары қаратай өсе берсін. Жақсылық болсын, аманшылық болсын. Ал енді осы Франция елінен сіздерге көптеген бақыт пен қуаныш тілейміз. Баршаны құрметіңіздер, жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Жаңа жылдарыңызбен Қазақ ұлттық университеті жасасын. Жаңа жыл құтты болсын.
құтты болсын!